Jessica wia een kjlienet Mäakje, dee en äare Stow wia, un dee muak een Jeschenkj reed, un doatoo brukt see väl Papia. Aus Jessica, daut kjliene Mäakje, en äare Stow wia un daut reed muak, dan kjemt de Pa krakjt nenn un sitt, daut dee sea väl Papia brukt toom enpacken. De Pa es fuaz doll, soo aus eenje Papasch un eenje Mama, wan eent waut nich en äa Quadrat es, dan fuaz doll woaren ieescht mol. Aus nä, nich es en Dearn, oba Hauptsach, wan ekj waut feel, dan es daut soo staut, un ekj woa daut nich kontrollieren. Dis Pa, dee funk daut Mäakje aun trajcht to schellen, uttobrellen un to strofen. Soo daut deit maun nich Papia vekwosen eenfach. Du kaust een Papia nämen, oba nich soo väl Papia fa een Jeschenkj. Un dan lota Dach, aum näakjsten Zemorjes, dan aus de Pa aum Freestikjdesch sett, dan kjemt daut Mäakje no däm Pa un foat am von hinjen soo staut aun un sajcht: "Papi, herzlichen Glückwunsch toom Jeburtsdach. Hia hab ekj daut Jeschenkj fa die." De Pa, dee kjeem sikj dan väa, na, wia veleicht doch nich needich jewast, daut Mäakje soo to strofen. Un dan moakt hee dan op met de Papieren, waut doa dan rom wieren, un moakt dan op de Kacha un waut wia doa bennen. Un de Kacha, dee haud een Kaustje bennen un doa wia eenfach nuscht bennen. Un de Pa, dee woat wada sea doll: "Soo waut deit mie, daut es eene Respektlosigkeit. Een Mensch, ekj sie een Mensch, dien Pa, de aundre Menschen eene ladje Doos to schenkjen, daut es eene Respektlosigkeit. Soo väl Papia vebrucken." Un hee fangt dee ut to schellen un dit un daut un jant, wada eene ladje Doos to schenkjen. Dan sajcht daut Mäakje, sajcht Jessica: "Pa, weetst waut? De Doos, dee es nich ladich. De Doos, dee hab ekj voll Omoarmungen un voll von Kussen jemoakt fa die, Pa." Soon leeftoljet Mäakje, dit kjliene Mäakje, soo volla Leew. Oba een Pa, dee soo sea hoat wia met dit Mäakje. Dit brukt däm Pa toop, wua hee eenfach enne Städ to froagen, haud hee eenfach sien Ekj rannen loten. Dit passieet nich bloos met däm Pa von Jessica. Soo maunche Vodasch, soo maunche Muttasch, soo maunche Poatnasch han ieescht mol däm aundren utjebrellt un ekj woa nich toohorchen. Daut jeft Pas, dee loten niemols äaren Jung to Enj räden. Daut jeft Frues, dee loten niemols äaren Maun to Enj loten. Ooda de Mana, niemols, miene Fru darf nich sajen, waut dee well, wiels daut pausst nich en mien Quadrat nenn. Ekj woa eenfach doonen, waut ekj well, un wan ekj doll sie, dan sie ekj doll. De Bibel sajcht ons en däm Bereich, en Jakobus Kapitel 1, Varsch 19, doa sajcht et: "Miene leewe Breeda, siet schwind to de Sach toom Toohieren, oba äwaieelt nich toom Räden, un woat nich bosich doll, ooda siet langsom toom doll woaren." Maunche Menschen sent sea bosich met de Mul un sea langsom met de Uaren un sea bosich met de Temperatur. Aulsoo fuaz doll woaren. Ieescht mol doll woaren, nohäa, ah, wia daut uk nich needich jewast. Ekj haud ieescht mol nofroagen kunnen. Oba wan ekj nich bereit sie, waut to endren, wiels wan miene Temperatur sticht, dan mott ekj daut fuaz aules soo doonen, aus ekj daut well, wiels ekj daut Zentrum von disen Planeet sie. Un daut es mien Deel, wäa aula unja de Räda kjemt, auf mien Partner ooda miene Famielje, ooda wäa emma en de Jeselschoft, dän woa ekj mol wiesen, waut daut saul aula. Ooda saj ekj, nä, ekj woa wachten. Wan de Bibel sajcht, bosich toom Horchen, dan woa ekj dän uträden loten. Un dan, wan daut nich aula rechtich es. Ekj woa toohorchen un ekj jleew dolla aun de Bibel aus mien Ekj. Miene Jefeelen woa ekj unjadrekjen en däm Bereich, wan Jesus Christus waut aundret sajcht. Un ekj woa eenfach toohorchen un ekj woa bosich toom Horchen sennen un langsom to eene Auntwuat jäwen. Wan du eene Oase fa eene Seel von diene Kjinja un dienen Partner west bilden, es daut wichtich fa ekj eenfach, mie oajat daut, oba ekj woa wachten un ekj woa eenfach ieescht mol toohorchen. Wuarom brukt dee soo väl Papia? Waut wia de Idee doabie? Waut wia met de Doos? Dee well mie werkjlich leewen. Om de Leew wieda to jäwen. Soo väle sent bereit, irjent waut Ökonomischet to schenkjen, oba dee sent nich bereit, dise Leew to jäwen. Daut baste Jeschenkj, waut soon Pa kaun kjrieen, es dise Kussen un dise Omoarmungen von Jessica. Aulsoo, jäw wie to Wienachten un fa de Jeburtsdach uk soone Jeschenkja wieda.